Happy birthday po, nanay. I miss you. I love you. Ingat ka po sa lagi-lagi. Happy birthday, Nay. Pasensya ka na, hindi kami makakauwi. Enjoy your day. Love you, we miss you. Hello, Ma. Happy birthday po. At pasensya na po ikaw kung di ako makauwi. Kami pala di pasok sa budget. Kaya pasensya na kung di ako makauwi. I love you. I miss you. Enjoy ka lang sa birthday mo. Nandiyan naman yung mga kapatid ko. Happy birthday, Nanay. I love you. I miss you. Ingat ka palagi, Mama. Bye-bye. Bye. Love you. Ikaw din. Mwah.